Dass déi, déi zu dir eropkomm sinn, an dir den beschte Komerod en Ënnerdaach fann, an dass si am Schiet vum Tabernakel vun denger Majestéit an am Hellegtum vun denger Herrlechkeet wunnen. Versprét du iwwer si, o mäin Här, vu mir, vun denger Verzeihung, wat si wierdeg mécht, an dengem allerhéchste Kinnekräich an am himmleschen Domaine ze wunnen, soulaang wéi deng Herrschaft dauert, mächteg bass du ze maachen, wat dir gefält. Versprét du iwwer si, o mäin Här, vu mir, vun denger Verzeihung, wat si wierdeg mécht, an dengem allerhéchste Kinnekräich an am himmleschen Domaine ze wunnen, soulaang wéi deng Herrschaft dauert, mächteg bass du ze maachen, wat dir gefält.